Ya, selamat siang Ibu. Perkenalkan saya Prabowo Muhammad Adi Sutribowo, bekerja di jam 7 sampai jam 2 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan batuk efektif. Sebelumnya bisa perkenalkan nama dan tanggal lahir. Saya sasakan dengan benar. Oke, sosok Ibu. Di sini tujuan batuk efektif itu yang pertama ada mengeluarkan dahak Ibu supaya pernafasan lebih lancar. Nah, prosedurnya nanti Ibu tinggal mengikuti saja apa yang saya lakukan. Jadi nanti saya akan mendemonstrasikan. Apakah Ibu bersedia? Iya. Kalau gitu, siap. Ibu bisa minum air hangat dulu. Ibu tangannya di sini nih. Sampai ini. Nah, nanti tarik nafas 3 kali. Masuk di hidung, keluar dari mulut ya Bu. Ibu ikuti apa yang saya lakukan. Nah, yang kedua itu Ibu nanti ditahan. Yang terakhir Ibu langsung keluarkan. Nah, nanti langsung keluarkannya di sini ya Bu. Iya. Tahan. Ibu. Tindakannya sudah selesai. Apakah lebih lega Bu? Iya. Oke, kalau gitu jika ada apa-apa bisa langsung ke ruang perawat atau mencet dari sini. Itu saya izin pamit ya Bu. Iya. Terima kasih.